Croeso nôl I Llanberis, mae'r haul yn gwenyn braf ar gair ddôl wrth i'r rhedwyr baratoi ar gyfer ras Yr Wyddfa 2011. Draw ni felly at y tîm sylwebu, Stephen Edwards a Nick Parry. Diolch Gareth, croeso, fel na fuodd o'r blaen, fydwn ni edrych ymlaen fel na fuodd o'r blaen. Yr aelod cynulliad a cyn-wenidog treftadaeth, Alun Fred, sy'n ar fraint, o roi cychwyn ar y ras. 2, 1... Ac o'n I fydde pob bleidydd yn hoffi cael gymaint o hyn o gynulleidfa. A Stephen Edwards, un o'r trefnwyr, allai weld eich brest chi yn chwyddo fa balchder nawr. Wel, beth ni, mae 12 mis o drefnu di mynd hyn, a mae'n neis gweld y 500 yn mynd I fyny'r munud, a gobeithio eithrio gyd yn ôl i'r pentra yn saff o fewn yr 2 awr a hanner ddwy. Mae yn olygfa fendigedig, mae'r awyrgylch gydol y bore di bod yn wych. Mae'r olygfa ar ddechrau ras yn gwbl gyfarwydd. Andy Jones unwaith eto yn mynd amdani fel udodd fi mewn ryw sgwrs bach yn dweud, os dyn nhw eisiau dod efo fi, mi geith nhw, ond os neb yn meddwl mynd. Mae yna un di baglu fanna, dys ein Tour de France, dys ar beiciau drosti. Dwi'n rhoi llawer am I siawns o ar ben y mynydd, ond mae'n mynd I fod yn her I unrhyw un mynd ar ysgwydd hwn. Mae ar y tarmac rwan, mae o'n berffaith fodlon yma mynd amdan y mynydd, ond gan I weld sydd eithaf yn dopiar y mynydd. Ond fanwch y dorf yma na, mae'n deitha fi, 2,500 o bobl ar y dorf. Sgwn I faint sydd ar y mynydd. Anhygoel. A I fi sy'n meddwl, neu ydy'r neidr sy'n dilyn Andy Jones, ydy'n glosiach nag arfer? Ydych chi wedi gosod y bar yn uwch I bobl sy'n eisiau rhedeg hon? Mae fo'r iechyd at y gilwch, mae rhaid I wybod yn union sydd wedi digon ffit a yn gorfforol a meddyliol I wneud ras fel hyn. A Lenny ydy'r mwyaf wedi cael erioed i'r edag y ras. A mae hon yn allt heriol ar gychwyn y ras. Mae'r ysgryfaeth yn gwyddi wan a maer bach. Dyna I chi gynffon y neidr, mae pawb di gadael y maes. Nawr te, Andy Jones ar y blaen. Tu ôl efo Murray Strain yr Albanwr. Mae o'n siŵr o fod yn her a mae angen I rywun herio Andy Jones heddiw. Tîm Alban ydy'r un tîm sy'n mynd I roi her go iawn iddo a'i bwysio do i'r copa. Yn ôl ar arfer, digon o gefnogaeth. Mae hynny yn un o'r pethau mae'r hedwyr ma'n I hoffi am y ras yma. Y bobl leol yn dod i'w hannog nhw. Nawr te, yn y saned I, mae Pippa Madams, hi oedd Pippa Jackson, nillodd y llynedd, yn dod I fyny ar y chwith y ferch enillodd llynedd. Katrina Buchanan, ond ar y mynydd, ac Andy Jones. Gwynio cyfarwydd iawn, mae di arfer fod ar y blaen a wedyn mae'n mynd trwy'r gat mynydd wan I mynd ar yr tirwedd y mynydd a mae'n mynd tuag at gwastad Hebron. Sylwch yn y glas, Gethin Jones yn dod fyny ar yr ymyl. Mae ras yma i'r gŵr busnes o griceth yn peri dipyn o ddryswch ar yr eilwyd. Yn dal I afal ar y fantes mae Andy Jones ar ei ben I hun yn rhedeg yn hamddenol, y stepiau yn gyson. Ac ar ei waro, a dyma y frwydr gynnar rhyngddo fo a'r Albanwr Murray Strain. Mae ras y dynion yn sefydlu hun yn gynnar pam ac as dyma Robbie Simpson y bachgen 4 ar 15 oed yn y trydydd safle. Ac os oedd Andy Jones eisiau cystadleuaeth, mae rhywun yn tynhwyro eisoes bod o yn cael un. Nawr te, fe gawch chi olwg ar Pippa Madams ar y blaen fan yn y saned di. Ddim yn bell y tu ôl iddi hi, mae'r ddwy ferch yr ail ydy Katrina Buchanan enillodd y ras llynedd. A da ni'n clywed sŵn y dorf, da ni'n clywed y clychau. Mae'r dorf dros y blynyddoedd yn mynd yn wych ar y blynyddoedd a mae'n rhoi rhyw naws Ewropeaidd I ras. O Abu Dhabi I Llanberis. Dyna mae ras y Wyddfa ni roi I chi. A dyna fe mae'n I gyd, fa ma di gael I newid ar y chwybr a mae criwer yr un dyfynu llifan ffowcs fanna 166. Andy Jones yn arwain, Murray Strain yn yr ail safle. Richard Roberts di hwn yn y Cris Coch, yn y Cris Gwyn wyneb cyfarwydd Ian Holmes. Ian Holmes ydy, mae'n gwybod y cwrs mae'n dda iawn, wrth I fod yn ôl Llanberis a trio ennill rhyw lle yn tîm ras Wyddfa fynd i'r Eidal mis Hydref. Hwn ydy Matthew Roberts yn y Cris Coch, yn rhedeg heb watch I drwy gwellai amser. Ydy o fi, mae di symud I Llanberis I gael ymarfer mwy ar y mynyddoedd. Nawr te, Andy Jones yn dod rownd y gornel. Yn y cefndir yma gynnwch chi Robbie Simpson a Danny Hope periola, sef brod Rob Hope, cympencampwr y Prydain. Ond dyn nhw ddim yn ail a trydydd a phedwerydd ydyn nhw ac os pwy sy'n dod rownd y gornel, Murray Strain yn glynu at yr ail safle. Mae rwy'n i fynd o dan bont hanner ffordd wan a swn i'n fod Murray fe ryw 10 eiliad o tu nôl I Andy Jones a rwy'n mynd I fyny teg at caffi hanner ffordd lle geithio'r diod cynta. Ifa Richards yn y fest coch wrth I fôr rhedag yn y fest Cymru a mae o ar ffôm eleni. Pippa fe welwch i'r enw. Dyna hi, Pippa Madams yn dal I arwain ras y merched. Maen nhw'n dod ar hyd gwastad foter hefyd tuag at bont hanner ffordd. Chris D fanna 2-1-5, Ian Hughes gweithio'r yr rheilffordd, ond penderfynu rhedag y ras eleni.
Faint o artaith mae dyn isio mewn bywyd ydwch. Andy Jones ar allt Moses. Dipyn o artaith iddo fo, tu ôl iddo fo. Ie, mae'n dal yna. Murray Strain, mae o'n edrych y tu ôl iddo fo. Mae hon yn ddringfa galed i'r ddau nawr. Clogwyn dir arddi i'r dde ohonyn nhw. Y camen fach. Yndi, mynd i fyny tuag at ryw funud bach wan i fyny am clogwyn coch a mynd tuag at yr copa. Ond fel welwch chi, sylwch yma wan, Robbie Simpson, mae di mynd ar graidd y mynydd, wedi mynd ar steps all Moses mwyn cael fod yn naturiol i'r redag i gael y rhythm yn mynd yn iawn. Nawr, y ddau gymrof yma di Felipe Jones a Richard Roberts, y tu ôl mae Ian Holmes yr rhedeg, mae nhw yn cerdded. Wel, mae pob ei dechneg ar ei steil wahanol, ond mae'n rhaid rhyw power walk ydyn nhw a pwsiad hynna. Chi, Ian Ridgway fyna, 3 Chris Gwyrdd yr Yrru, 3, 5, 9, mae oedd rhyw power walk, pwsio'r breichia a mae'n eitha coesan i blaen wedyn. A mae Pippa Adams yn neud un o'r un peth. Felly di hynny ddim angen heidwyd yn arwydd o wendid. Na di, dim pob ei dechneg ei hun a da chi'n gallu mynd yn gyflymach wrth redag. Ac yn ara bach, greda I, mae copa y Wyddfa yn dechrau dod nes. Yndi, mae'n edrych y fanna bod nhw'n agos iawn, o siŵr bod yna rhyw 15 eiliad. Cwm hetia fanna clogwyn coch, a fel mae'n dod i fyny i'r copa y clogwyn coch, lle mae'r camera wan, mi weld rhyw gip golwg cynta o'r copa y Wyddfa ei hun. Ie, gadwch ni beidio anghofio un o'r unweddau y ras yma. Y golygfeydd bendigedig tipyn pellach o'r copa. Rebecca James di hon, Andy Jones ar y blaen. Murray Strain yn yr ail safle. Ac yna mae ganddoch chi'r Albanwr Robbie Simpson. Allwch chi weld o yngwylod y llun wrth yr rheilffordd. Dyna'r 3. Mae'r all Moses yn y cefndir. Welwch chi'r technedd Andy Jones. Cama bach ar blaenau draed mynd i fyny clogwyn coch. Gwch chi mwy leilio yn y cefn am o gynhorion. A fyddwch chi serth o glogwyn coch ydy. Da chi'n fyny fanna wan. Tyn ôl i'r pobl na, mi wylith nhw gipolwg o'r Wyddfa. Pippa Adams yn dal ar y blaen yn ras y merched. Mae'n pwsiad i choesau fyny a tuag at clogwyn, y bont clogwyn, a mae wedi deil rei hwb bach mae wedi gweld rhywun tu ôl i swn i feddwl. Christina Rankin di hon yn y trydydd safle mae hi ar hyn o bryd ac dipyn pellach oddi tanyn nhw mae'r gweddill. Nifer yn cerdded fel y gwelwch chi ac yng nghefn y gynffon Cwrman Rashid, y bacer o Flaenau Ffestiniog. Mae'n braf, mae'n heilog. Wyddoch chi be, yr un mynydd di hwn, yr un dydd ydi hwn. Yn y niwl, yn agos at y brig, mae Murray Strain. Oedd o'n drydydd yn 2009 ond ail ydi ar hyn o bryd ac os unwaith eto y cynta i'r copa yn ras y Wyddfa ydi Andy Jones ac mae'r amser 2:40 yn well na'r amser y llynedd. Rhain yn ei cwman ar ôl i Andy Jones gyrraedd y brig a mae o'n hedfan. Mae o'n fflio lawr yr rheilffordd wan. Ac yn y cyrraedd yn yr ail safle Murray Strain. Nawr te, 51 o eliadau rhyngddo fo ac Andy Jones yn cyrraedd y brig. Ac yn y trydydd safle, a fel hyn mae wedi bod, mae Robbie Simpson yn anelu tuag at y brig hefyd. Ac yn y cyfamser, mae'r ddau ar y blaen yn hedfan lawr. Mae'n mynd lawr clogwyn coch wan, tuag at bont clogwyn, yn mynd ar y rheilffordd hefyd. Nawr te, dros 2 funud a hanner rhwng amser Robbie Simpson yn cyrraedd y copa a be oedd amser Andy Jones. Hwn di Murray Strain. Yn yr ail safle mae o. All o weld Andy Jones o'i blaen o. Dyma Andy Jones yn y coch a'r gwyn. Faint o ofod sydd rhyngddyn nhw? Nawr te, dyna'r olwg o'i gefn o, y dyn sydd ar y blaen. Dyna ma Murray Strain, ble bynnag mae o yn ei weld o. Nawr te, mae Andy Jones yn agosau at bont clogwyn. Be ydy'r olygfa? Allwch chi weld Andy Jones yn mynd am y bont nawr, dyna'r gofod rhyngddyn nhw. Swn i'n dweud bod yna rhyw 15 eiliad rhwng nhw fanna, a mae fanna'n berig iawn o'r hedwyr yn dod i fyny. A sôn am fynd fyny, be am fynd lawr? Robbie Simpson am ddyn ar y ffordd lawr. O, mae hwnnw wych, oedd gryfder o ydy'r rhedag lawr. O, Ifa Richards fanna, oedd wrth i fod efo'r ras Wyddfa yma, wrth i fod efo'r fes coch, a mae di cael anaf ofnadwy. Wel, mae'n gallu'n iawn, dwi'n siŵr bod rhywbeth i droed ma'n o debyg fanna, dwi'n siŵr gael i'w bod nes mlaen. Os am golwg troi nôl ar hwn. Andy Jones yn dawnsio lawr y stepiau. Yndi, ond mae'r steps yma, dwi'n dweud chi gyna, dyn nhw'n mynd ar graidd yn mynd, mae'n mynd i rafu chi law chdig bach, ond mae'r llwybr nes mlaen yn mynd i gyflymu'r amser. A dim ond i ni gael syniad, mae Pippa Adams yn cyrraedd y brig ar yr un adeg a mae Andy Jones yn hedfan lawr all Moses. A dyma chi ffordd fer o fynd. Wel, mae Murray wedi mynd ar y gwair, nes i brofiad o hyn neithiwr, nath un o'r ffrindiau fi mynd ar y chwith ar y llwybr, eis i ar y gwair, a dy ddim rhyw 2 eiliad a chi'n cael yn well ar eich amser. Felly mae yna Sais a Saesnes ar y blaen, mae yna Albanwr ac Albanes yn yr ail safle. Dyma Catriona Buchanan yn ail safle ras y merched, fel na mai, ond dyma'r Sais sy ar y blaen. Nawr te, ydy Murray Strain wedi dod yn nes ato fo.
Be sy'n edrych fan Andy Jones yn cyffyrddus iawn yn mynd lawr fyna, neu siŵr bod gen nhw wbeth ar ôl yn y tank, ond mae Murray yn hedfan yn trio ddal i fyny. Dwi'n mwyn siŵr os neithio neu beidio. Ac yn y cyfamser, wrth gwrs, mae rhai yn mynd fyny. Mae'n wych, mae'n dod lawr yna, tha gardd mynydd, sbywch yn ôl, mae'n mynd pasio'r pifol. Ond mae hwn, cryfder Robbie ydy dod lawr mynydd, unrhyw fyny geitho, mae'n eithaf fflio lawr i chi. A maen nhw'n dod allan o'r niwl ag o'r oerfel ag i'r tes. Ac yn y tes, nawr te, mae ras am y fantes rhwng y ddau. Ydy Murray Strain yn mynd i basio Andy Jones. Di hyn erioed i digwydd i Andy Jones y ras y Wyddfa. Mae di cymryd y llwybr byr. Mae Murray Strain ar y blaen ac Andy Jones yn ail. Mae fama di'r dan perygla wan. Da iawn. Ac dyma hi, Pippa Adams, yn cyrraedd y nod hanner ffordd. A mae ddiddorol gweld y gwahaniaeth rhwng ras y dynion a ras y merched. Ond mae hon yr hedeg yn dda. A mae hon hefyd. Does na'm dau damed ohoni nagwys, a mae mor gry. Cadfina Buchanan yn ail. Nawr te, heibio caffi hanner ffordd. Lle am gacen hyfryd foi, dim dyna sy ar feddwl Murray Strain, ond lle mae Andy Jones. Mae fama mynd i wella wan, mae'r darn y llwybr yma, mae'r cerig mowr wedi cael ei chwaludd hiwr gan hogiau'r parc, a mae yna rhyw llechi was llechi ar llawr na nid yn haws i redeg. Christina Rancyn, yr Albanes, yn y trydydd safle, yn ras y merched, pob cam yn galed, pob cam yn brifo, ond mae yno, a mae o yno, ar y blaen, Murray Strain. Sbiwch mor agos di Andy Jones. Mae'n ras, Stephen. Mae hwnna'n berffaith o lun. Dych chi'n gweld y gres yn codi, mae Andy Jones yn gyffyrddus iawn yn gweld, yn gwybod yn union lle i fynd. Na chi lun godidog. Y ferch ar y blaen, yn y ras y merched, Pippa Adams. Mae'n edrych sef wedi neidio ddi ar y dibyn. Mae hi wedi penderfynu ar y gwair, a Hugh O'Donnell, dwi'n meddwl, gen o Llanberis yn trio dal i fyny. Ond Murray Strain wan, newid fynd o dan bont clogwyn, nhw'n dod i gwastad fotu wan, a fama mae'r coesa yn mynd i frifo. Mae rhaid i nhw ddechrau gweithio wan, mae wedi cael ei taflu lawr ymwneud, wedi sbio'r ysgwydd, Andy Jones yn dropio'r geir lawr wan, mae wedi gweld, mae'n mynd amdani wan, mae'n mynd y ras a hanner. Ie, oedd na ddiffyg hyder yn yr edrychiad na nôl. Mae hwn rwan yn y trydydd safle Robbie Simpson. Mae yna funud o amser rhyngddo fo a Murray Strain sy ar y blaen. Dyna ras rhwng y tri cyntaf yn ras y dynion. David Whiteside ar ei ffordd i fyny tu ar copa, a mae'n brysur neilltuon allai siarad o brofiad ers y bore yma. Ac mae'n anodd iawn i'r hedwyr yma. A dyna esiampl o beth sy'n gallu digwydd. Fedrwch chi ddim cael llwybr, mae'n llwybr gyhoeddus, ond mi fysa'r cerddwyr yn gallu stopio gadael hedwyr i fynd. Ond Katrina y fanna mynd lawr y gwair yn ffordd, Peter mynd lawr yr all Moses. A da ni'n clywed bod y newid i bod y ras y dynion a mae Andy Jones yn nôl ar y blaen. A dyma chi ddyn sy'n rioed i bod yn ail. Oedd am fod yn ail, a mae o'n ôl yn gynta. Mae'n edrych fanna, chdi bach di blino, mae Murray, dwi'n mwyn yn dal bath ar ôl fanna, ond mae sgwydda Andy fyny, ond mynd eithaf tarmac, mynd eithaf well ar chwibian y fanna gan yr marshals ar y mynydd yn help mawr i adael pobl wybod bod hein yn dod lawr ar gyflymdra ofnadwy o ffast. A mae yna bobl ar y mynydd yma oedd yn cerdded wedi i hoelio. Maen nhw yn sylweddoli bod na ras yma. Dyn nhw'n di arfer gweld Andy Jones yn hedfan ar y mynydd yma efo rhywun ar ei waro. Fel arfer ys o neb ar ei gyfil o. Maen nhw'n cymradwyo ond yn cyffroi. Mae mor agos o hynny, Stephen. Swn i'n rhyw 4-5 eiliad. Mae darn yma di gwella hefyd. Maen nhw wedi penderfynu ar y gwair chi bach oherwydd cadw eu traed y ddim yn mynd i losgu llawer. Ond wwan, pan nhw'n dar y tarmac, mae traed nhw'n dar dan. Mae yna bobl yn codi dyrnau ac yn anodd, maen nhw mor agos a baint degllaff. Mae'n wych o tad. Mae'n anodd dweud pwy sy'n mynd â hi o ryw hanner milltir, 3/4 milltir sgyn nhw'n tan y cae. A maen nhw newid eto, mae Murray Strain yn ôl ar y blaen. Dwi'n clywed y sgidiau mynd Murray wan. Mae'r coesa, a mae goesa fo, mae gyhyra fo, yn mynd i losgi wan y lawr all parc yma. Hyd a dwi'n mwyn sgyn efo beth ar ôl tan y diwadd gan i weld. Ar y blaen yn ras y merched. Mae Pippa Adams. Dyna'r ail ar drydydd. Sbiwch mor agos ydi Katrina Buchanan a Christina Rancyn. Mae honna'n dipyn o ras. A'r pobl yn y ffordd eto. Dyna beidio, da chi'n gorfod meddwl lle da chi'n eich traed, meddwl lle mae'r pobl o'ch blaen chi, damwyniad. Da ni'n ôl i'r ras fawr yma, lawr am set, David i'r gart. Mae yna rhyw 2 eiliad o fan o'n sbeddydd i gwyddi, dwi ddim yn gwybod. A mae Andy Jones rywsut i weld yn gryfach, mae'n edrych fel tesa fo'n gwybod be mae'n di wneud a be mae'n wneud i pasio eto. Ond mae rhyw faint i hanner can llas yn mynd, mae di newid wan, mae Murray na da chi blino, mae Andy dechrau gryfhau, mae sgwydda fo lawr. Mae di deud y peic i symud. A
A mae rhaid bod y beic na mynd, wel o leia 20 milltir yr awr, dyna mor gyflym ar ddau yma mynd. A mae hwn Robbie Simpson yn dal i ddod lawr yn gry yn y trydydd safle, ar ei oren dod lawr all. Os wnaeth y modd, ydych yma ni weld beth i amser nhw'n dod o'r cwpa. Ond sbiwch fel mae pobl di casglu, mae rai gyna i bod y stori di lledu. Hon di'r all wan, maen nhw'n mynd i frifo. Andy, fel o'n i'n gwybod, sy'n nhw'n dal yn ôl, mae Murray... Mae di dal yn ôl ormod, mae di mynd heibio eto! Chi'n clywed y traed yn mynd un o Murray fan'na? Wel te, ar y tarmac mae Andy Jones fod ar ei ore. Dyma'r ailwaith ar y tarmac i Murray Stein i basio fo. Ond mae hon yn dod yn ôl Victoria Terras wan, a eto mae'r cyhyra mynd i weiddi wan, gweithio. A mae Murray, illa, dwi'n gwybod, mae wedi dweud, mae'n sbio drosod, lle mae o, a ryw 5 piliad ar flaen o. Nid am y tro cyntaf, mae Murray Strain yn edrych y tu ôl iddo fo. Bron y dwedech chi gymryd coelio bod o ar y blaen, allai goelio'n lwc, a mae o'n dod yn gria fel tren tu ôl iddo fo'n dydi. Mae'n edrych wan fel oedd yn y dechrau bod o wedi rhoi ti lawr i second gear a goffa fo. A ffwr a fo, ac wel, maen nhw wedi pasio i gilydd am y 6ed tro. Mi all o ddigwydd eto, ond mae gan Murray Stein andros o das rwan. Mae'n edrych os dy'r awr am os yw'n dweud, Murray, os ti isio hi, ti dar ôl fi. Ond mae o isio hi, ond yn sydu. Ydyn ni'n gweld dyn cryf a dyn yn gwalio. Dig deep, Andy! Dig deep Andy oedd un sgrech o'r ochr. A mae'n neis iawn weld Andy yn stryglo gyda nos. Mae'n y pedal yn dwytha, mae wedi bod yma, mae wedi cael ei yn braf iawn. Olwch tychan mwy o, mae'n gweithio'n galad iawn rwan. A di Andy Jones erioed wedi edrych dros i ysgwyd ar y darn yma o'r ras o'r blaen. A ras fel hyn oedden ni isio hefyd mwyn yr statws o ras i wneud pobl ddod yma, pobl rhyngwladol i ddod yma i fod yn bencampwyr ras rhyngwladol Yr Wyddfa. Dyma sut mae record yn cael ei dorri pan mae ras ar her yn dda a mae di bod yn gwbl ryfeddol, ond mae'r gwair glas yn galw ar Andy Jones ac am y tro cyntaf ddydwn ni ers y copa mae o weld yn edrych yn hyderus. Ia fi sy'n mynd i ennill. Gwrandwch ar y gymrydwyeth. Ond nid dyma'r olygfa da ni wedi arfer i weld. Da ni'n fel arfer yn gweld 2 ddyn ar y borfa glas pan mae Andy Jones yna. Ma' na 2. Murray Strain di'r ail, ond unwaith eto yn bencampwr ras y Wyddfa am y 5th tro Andy Jones am berfformiad, ond dwi erioed i weld o fel na. Dyna'r caleta, mae erioed i gorod weithio. Nid pobl ar gynffon y ras di'r hein, ond y goreuon. Mae di bod mor galed a hynny. That was really tough today. Tougher than I remember it. Last night when I was thinking about the race, I thought, yeah, the legs are going to hurt on the descent. I'm going to ache on Sunday and Monday and Tuesday. And I thought if I can get to the top quick, get myself a nice lead, I can come down comfortable, controlled. But today, once again, I was clear at the top, but not amazingly clear. The Scottish lad came past me, and I thought, okay, fair enough, he's a very good descender. So I just hung on as long as I could. I wanted to win the event. I wanted to be the only person ever to win it 5 times. I've ran it 5 times, I've won it 5 times, and I seriously intend to continue that. Oh, I gave everything there. I can't complain too much. I'd got to the summit maybe a minute behind Andy, and I really flew down the top bit of the climb, and I think he was too comfortable on the steep rocky bits, so I closed up, overtook him for sort of about half the descent. And then he caught me back up, we were on the flatter bit, we were tussling. They call him Roadrunner on the forums on the internet, Roadrunner Andy Jones, and he surely was at the end there. Y profiadol Ian Holmes yn 8fed, a wedwch chi be, fo oedd y cyflyma lawr o'r copa yn ras eleni. Yr eidalwr cynta, Enrico Benedetti, a chroeso'r Cymro cynta, Felipe Jones hefyd. It wasn't really a plan, it was just to kind of hang in there really and get to the summit feeling relatively fresh for a long descent. And I think I got up to the summit not too bad a time, and I think I overtook about 4 or 5 on the descent, so that put me in good stead. Richard Roberts, y paramedig o Gymru, yn gorffen yn gryf. Ar y mynyddoedd, mae yna sawl anaf gan gynnwys hwn i 143 Kevin Edwards. Diwedd trist i'w brynhawn o. Diwedd hapus i brynhawn Pipam Adams yn ail ddwywedd. Hi sy'n ennill pencampraig rhedeg mynydd y byd. Hi di'r cynta eleni. Pippa, second last year, second the year before.
You've won it for the first time today. How does that feel? At last, really pleased. Yeah, it's a real tough race. It was very hot. Not like last year, it was nice and wet, and I like it when it's wet and cold, but it was very hot, so you have to take that into account. But yeah, smashing again, loads of crowds out, it really helps. Pam oedd hi'n galed oherwydd Katrina Buchanan. 19 oed llynedd ac yn ennill. Mae'n ail eleni. Llongyfarchiadau iddi hi. A llongyfarchiadau hefyd i Steffan Hughes yn beicio yma dal i orffen. Mae Gareth di dal i fyny efo Katrina. I think I preferred the rain and wind from last year. But no, it was another good race, another brilliant atmosphere, so good fun, good fun. And it was a race this year as well, wasn't it? Compared to last year to some extent, it was pretty close. Yeah, certainly this year we could see Pippa all the way up ahead of us, so it gave us something to chase, and then on the way down, the other Scots were trying to get past me, so yeah, it was a good battle all the way. Steffan, mae'r as ar ben, a mae'r traed yn llosgi. Oren, dim chwarae. Un o'r teimladau neis yn mynd i dod lawr. O, ti di rhedeg on o'r blaen, sut oedd Lenin cymaru? O, 10 gwaith gwaith cyn dechrau. O'n i... Ti'n tarmag na i ddechrau, o'n i jyst yn meddwl byddwn ni byth yn gweld y top. Unwaith credyd i'r top. Oedd quads jyst i crampo, o'n i meddwl byddwn ni byth yn gweld y gwylod. A wyt ti'n mynd i seiclo nôl adra fori? Gen i weld. Bath a cwpl o feint yno. O, ti'n gwybod beth ti'n heiddio, llongyfarchiadau ti? Diolch yn iawn, diolch. Dwi'n synnu bod y dŵr ddim yn berwyn y badell na. Mark Athens ydy hwn o glwb rhedeg Meirionydd, clwb rhedeg newydd, a tu ôl iddo fo 276 Arwel Lewis yn ail yn y ras i rai dros hanner cant, llongyfarchiadau mawr iddo fo. Ac i bawb sy'n gorffen y ras yma. Ar y mynydd yn y ras agorau, Tegid Roberts, Nysannau Oren efo fo Llion Iwan 222, Rhys Owen 328, yn gorffen yn gry. Ac yn mynd i orffen o leia, pobl yn dal i cymrydwyo nhw wrth i'r dwsinau ddal i ddod lawr. Mark Evans o Abu Dhabi, mae o'n gorffen ac yn teimlo fel gweiddi Abu Dhabi dwi'n siŵr. Oedd o'n galad to get to top there, ac Moses ras goch, a wedyn, so ydych chi dod i fyny, a wedyn mae Andy Jones dod lawr, mae'n chi ar y ffordd i fyny, mynd am di galon di fi bach, ond na, oedd o'n iawn. Dydi codi chwant ar eich di ddod yn ôl? Na, ddoth dim o gwbl, di di tro cynta, tro ola, dwi'n meddwl na hi eto, de, ond ti'n bod gan i fel pwy o wyr, de. Gwyn ar wyneb Mark Evans, rhedwr dar, rhedwr gonest, rhedwr dar all di David Whiteside Thomas unwaith eto'n gorffen, llongyfarchiadau mawr iawn i'r gwas ffyddlon yma i'r ras. Michael Elms ydi 1.48 a Brian Davies 1.20 yn y ras i rai dros 30 oed. Dipyn o gamp yn gorffen unwaith eto, a Gethin Dwyfor sy'n ennill ras y tad a'r mab. Fo fydd y brenin ar yr eilwyd heno. Gethin, welson i chdi a dy dad ar y rhaglen y gynharach. Dim ond fy mhen ôl i mae o'n mynd i weld medda fo, ond o ti'n ôl o'i flaen o? Nes i'n mal di ben ôl trwy'r ras i gyd, diolch i ddiw. Sut ras oedd hi? O styried taw dyma'r tro cyntaf i ti gystadlu? Mae'n galad, mae'n galad. Mae'n hitio'r lôn ar y ffordd nôl, wan, jyst y darn ola. Cramp mynd i fewn, oedd yn anodd. A dyna fo dad, a gyda llaw 6 munud oedd rhwng y tad a'r mab yn y ras yma, ond dipyn o gamp. Ie, maen nhw'n fet ar hyn o bryd beth bynnag. Mae'n lwcus bod fi yma heddiw, de. Damwain yn ras y tren. Rhaid mi gael esgysodion i mewn, de. Mewn ag i. A fel oedd y staff i gyd i ddweud, de. Os o'n i'n mynd i gyrro fo, doedden nhw'n gallu gweithio o dyn, de. O, mae flin, de. Gyroedd o fi dda, chwarae te. Sut mae fod wan ar gyfer flwyddyn nesaf? Dach chi dal yn mynd i fod yn marfar efo'ch gilydd i baratoi? Na, dan. O, dach chi'n mynd i fentra eto flwyddyn nesaf? O, dan. O, dan i fod yn marfar efo'n gilydd. Becs ar y beat oedd enw Rebecca Thomas unwaith. Mae wedi bod ar y beat yn llwyddiannus iawn y prynhawn yma. Mae Hong Kong yn bell i ffwr. O ti'n mynd i ddod yn ôl i wneud ti'n rhywbryd eto yn y dyfodol? Dylen i wneud e. Ti'n meddwl, fi wedi cael blas unwaith eto nawr. Fi wedi gwneud lot o redeg ar y fflat, ond mae rhedeg yng Nghymru ar ddwrnod fel heddi, just yn angredadwy. O'n i'n trial pwyllo a cymryd ei gyd fewn a gwerthfawrogi pa mor anhygoel yw just bod fan hyn a medru rhedeg ar y fath fynydd. A bellach mae ras fendigedig yma'n rhan o gyfres rasis mynydd y byd a fel na fydd hi hefyd y flwyddyn nesaf ac yn mynd â hi am y 5 tro Andy Jones. Dim ond 7 eiliad y tu ôl iddo fo oedd Murray Strain ac o'r 3 Robbie Simpson oedd y cyflyma lawr o'r copa. Funud a 2 eiliad yn gynt nag Andy Jones o'r copa. Felipe Jones oedd y Cymro cyntaf.
Yn ras y merched fel hyn yr oedd i fwy na lai o'r cychwyn, Pippa Madams yn ennill dros Loegr y ferch oedd yn gyntaf llynedd, Katrina Buchanan yn ail, Christina Rankin yn y trydydd safle, Sarah Ridgway oedd y Gymraes gyntaf i orffen yr Alban o tîm y dydd. A dyna ddiwedd diwrnod llwyddiannus arall yma yn Llanberis a chwip o ras rhwng Andy Jones a Murray Strain. Llongyfychiadau iddyn nhw, i'r rhedwyr eraill, i'r trefnwyr ac i bawb fentrodd i gopa'r Wyddfa heddiw, gan gynnwys Lowry sydd dal yna. Mae pob un rhedwr bellach yn gwneud i ffordd yn ôl tuag at y llinell derfyn a tuag at Llanberis. Mae wedi bod yn ddiwrnod arbennig, ni wedi gweld ymrwymiad, canolbwyntiad a phenderfyniad ar ei gorau sy'n dangos i chi wir atyniad arbennig y ras yma. Y ffaith bod pob un rhedwr heno yn gallu mynd gytre a dweud dwi wedi gwneud hi, wedi rhedeg i fyny i gopa'r Wyddfa a nôl, wedi gwynebu fofnau a wedi llwyddo. Diolch Lowry a siwrna saff yn ôl i lawr o'r copar, wan ta mae'n ymddangos sawar fenthyg yn unig yr oedd coron ras yr Wyddfa y llynedd. Achos eleni fe ddychwelodd y meistr, Andy Jones yn ennill am y 5 tro, ond a ba hyd y bydd o'n parhau yn frenin mynydd uchaf Cymru. O ras y Wyddfa, Meleni, hwyl fawr. 2 weeks ago I was 7th at the European Championships in Turkey, which meant a lot to me. I've run the Commonwealth Games, I've run at the European Championships, I've run the World Half Marathon, I've run World Cross, and this race to me, and I'm not just saying this today, but this race to me is feels as high to me as any of them events.